Computador que al prender suena, tiene un sonido de lata, de tornillos o de ventilador. Se hace mantenimiento a la fuente, se quitan los ventiladores y se lubrican y se limpian las aspas. Se desarma la fuente y el ventilador auxiliar que va dentro de la CPU se le hace lo mismo. Ese es el polvo que recibe.